monna re lokela re be le batho ba o Satana ka buang le yena re gore mosadi enwa gore monna enwa wa mpatisa hobane thabo ya hae matla hae o a file Jesu e re ke bua le utlwa hantle ke re jalo ka girlfriend ena ya tsamayang ka maoto hobane koloi ya hae e nkuwe ke boyfriend re hloka batho ka jeno ba ka reng ke thabo ya ka e boyfriend e bitswang Jesu ke phelela yena education ya ka ke mo file yona business ya ka ke mo file yona talent ya ka ke mo file yona ha e hlole le nna ya phelang empa ke Christ ya phelang ka ho nna re na le ba Christ ke nnete ha le ba kwa le bitso la Jesu ha le ba kwa le bitso la Jesu ke tlo bua mantswe a bohloko empa ke nnete re na le ba Christ ba mohaong wa Modimo empa Modimo yena ha mohaong wa bona re na le ba Christ ba o Modimo ba utlwang empa bona ha ba utlwi Modimo Morena Jesu o re bana ba lefatshe lena dinthong tsa bona ba bohlale ho feta bana ba lesedi. Amen. Moholwane wa ka ha sa phela ke hlotse ke le jwetsa tabeng o kile a nyala ya re sa thabile re o nyetse ke a re bolellwa hore ngwetsi eo ya ha Makutswane e thwasitse o lo fehlellwa ka tsatsi le leng ke ne ke ya Thabana Morena ke re kenya Assemblies of God ha re tsamaya ka koloi le Maria tjenana ka pele ke tsa motho a ntsa kganna ke re ke a usiwa ka motho enwa ha ga tshimo moo o tshwere ke ntsa tsamaya ka re ke a usiwa ka jene ha ke bona ke a usiwa ka ema ka pele koloi ya ema ka theowa ha ke theowa ke mo atamela o tsamaya ka maoto mo ho meletseng ka ra tshime makwete a o meletseng wa bata rona re be se iteraka ka koloi yana o tsamaya ka maoto o ntsa hata jwang bona bo hlabang ka pele a ke atamela ke re ausi a be a sampisi ha a thola jwale ke a firikana tje hobane ke sa tsebe letho ha ke firikana tjena na mme ya tsamang le yena ngaka ya hae a bo bua yena a re mo kgantshetse pele o tlo bua le yena ke kopa o le botsa ka je ha re ka ba le mofuto wa mokreste yao ha bofutsana bo bua o tholetu ha ba nyafuri ba bua o tholetu ha se bua o tholetu ke re ausi ena wa tseba hore ke ngwana bo monna wa hae empa matla a mo busang monna o mo busang hore tswalo kapa no tswalo bohadi kapa no bohadi ha ke buise mang kapa mang ka hloka ba Kreste ba o Satana ka tsore ha ke buise mang kapa mang mona mo ke tjena ke ka tlasa ditaelo tsa mo kamedi ya rena mona mo ke tjena ke bosa ke monna wa sefapano mona mo ke tjena ha e tsone le nna ya phelang ke Kriste ya phelang ka una hela Satani ha o batla bua le nna bua le ngaka ya ka bua le mongaka bua le molema wa ka hela le ditla ha o batla bua le nna ha ke buise haleluya ke arabelwa ke a buellwa ke tlasa ditaelo tsa eo ke mo ratang ka ba ke re mme
motho ona o nyetswe Yesu a re eya empa mona o ka tlasa ditaelo tsa badimo. Ke kopa modimo a re fe batho ka 2025 bao ha le mosebetsing mademona a tsebe baloi ba tsebe dirata sefapano di tsebe hore ema yena ha ikarabelle mona o ikarabella ho monna ya mataba a mahlano lebitso la monna eo ke Jesu. Re lokela ho rata Jesu, re mamele modimo, re hlomphe modimo, re be tlasa ditaelo tsa modimo. Ke re nna ke mo qelehetse, ke bona maoto a le maputswa, ke bona ho bata empa yena hore ka sekgowa it doesn't matter ha fela nka phetha lefehlelo la ka. Botsa Jobo ka tsatsi le leng mosadi wa Jobo re a tshi Jobo roa ka modimo mposwe Jobo re doesn't matter ha fela nka phetha lefehlelo la ka ya hore ka letsatsi le leng ke mmone ka mahlo a ka e seng ka e mongwe. Botsa Paulos hore ke etsa ntho e le nngwe ke lebala tse ka morao ke hamana ho tse ka pele o leka hore moruti makhutshwane ke leka hore pholoso ha se nna mpepapa pholoso ha se chorus pholoso ha se kereke ya pholoso empa pholoso ke boinehelo ba o feletseng ho Morena Jesu. Pholoso ke ho buswa ke Morena Jesu. Pholoso ke ho tsamaiswa ke Morena Jesu. Pholoso ke ho inehela ho Morena Jesu. Pholoso ke ho ba le kgoba la Morena Jesu. Pholoso ke ho rata modimo ka tsohle tseo leng tsona. Molao o moholo ke hore o tla rata Morena modimo wa hao. Re tlatsitse dikereke kajeno ka batho ba entseng modimo lekgoba la bona, ba kgotsofaletse ho etsetswa dintho ke modimo, bona ha ba rate ho etsetsa modimo letho. Le haeba molaetsana ka wa o kwatisa ha hona taba empa ke kopa ko jwetse hore jwalo ka re ile ra tshepalla Satane ha re tshepalleng modimo, jwalo ka re ile ra boloka ditshila le manyala a Satane ha ke re bolokeng sephiri sa evangeli re ke re rate modimo ka dipelo tsohle ka mea yohle ya rona ka maphelo ohle a rona. Anke ke bue lerato so ka re tlo rapela ke re lerato le tsamaya le boitelo. Ha o sena o kgotsofetse o tsamaya ka maoto ha fela boyfriend e kgotsofetse ka ba ba kae batho ka jeno ba ka reng ha fela Jesu a kgotsofetse le ha o le boima tje empa ha Jesu a ka kgotsofala ho nepahetse. Ntho nngwe lerato le nang le yona ke lerato la nnete. Ke re lerato ha ke na twana ke le ditshileng kapa le ho kae empa lerato ha le le teng le tsamaya le hlompho. Ke re lerato ha le le teng le tsamaya le respect. Ke manyaka hanang ka jeno hore ka hara kereke there is no more respect ho modimo. Ke kopa ho pheta hlompho e hlomphang modimo ha eyo pulpiting ka jeno. Hlompho e hlomphang modimo ha eyo ditulong tsa kereke.
Monne mongwe wa Modimo kile a re, Modimo o tlisitse kereke lefatsheng. A re Satane o tlisitse lefatshe ka kerekeng. Ho bobebe matsatsing ana ho kgetholla barati ba sehlopha se itseng sa bolo ho se itseng. Ke re ho bobebe ka jeno tswarna motho enwa o tsheetsa o tsheetsa team efeng ya bolo. Empa ka jeno bothata o kgetholla hore na ya ratang Modimo ke ofeng le ya sa rateng Modimo. Dipuo tsa rona di a tshwana, mekgwa ya rona ya tshwana, ditshekamelo tsa rona di a tshwana. Bebele re matsatsing a ho qetela batho ba tla ba le sebopeo sa borapedi, empa ba latotse matla a borapedi. Re phela nakong eo batho ba ipitsa ka Modimo fela dipelong tsa bona ke dira tsa Modimo. Moruti Makhutshwane, molaetsa ona ha o nhlonolofatse. Hobane o rera molaetsa o tjena, ke kopa ko bolelle. Haeba ha o so bone, nna se ke bone hore bophelo bo a bo tshepahale. Ho a tsamauwa, ho a tluwa lefatsheng mona. E ka ba bomadimabe, ha e ka re ha o hlapela Modimo, e ba hore Modimo Makhutshwane o la bapala ka moya wa ka, ha mpolella hore na o batlang. E ka ba bomadimabe, ha e ka re ke fihla pela Modimo, ya ba Modimo hore he tla morao. Setjhaba seo o se timme nnete hobane o no batla tjhelete tsa bona, o no batla lerato la bona, o no batla setumo sa hao. Bomme le bontate, re tshiunya ho qetela, re motsotsoma ho qetela. Bapala ha o batla ho bapala, ikgantsha ha o batla ho ikgantsha. Empa ke hlapa matsoho a ka kajeno, ke hlapa matsoho a ka, ke re Modimo wa ratuwa, Modimo wa hlomphuwa, Modimo wa sebeletswa, Modimo wa moulelwa. O re bukeng ya hae a ngola hore morao hlonipha ntatae, mohlanka o hlompha morena wa hae. Haeba ke Modimo wa lona, e kae hlompho eo le nhlomphang ka yona? Ho kena kereke is not enough, ho ntsha tjhelete ka kerekeng is not enough. Modimo itse silvera le kgauta ke ya hae. O ka nna wa e tshwara tjhelete ya hao, ha ena monyako wa lehodimo, ha se senotlolo sa lehodimo. Lehodimo le bulwa ke Jesu. Mamela mohlanka wa Modimo, ha o ka wa ipitsa moprofeta, ha o ka ipitsa moapostola, ha ona monna le ha e le mosadi ya le monga ya ileng sefapanong, ya ileng sefapanong o monga. Lebitso la hae ke Jesu, ke re lebitso la hae ke Jesu, ke ena fela. Molao o moholo ke o reng? O tla rata morena Modimo wa hao fela, ka matla a hao ohle,
ka kelello ya hao yohle, ka pelo ya hao yohle. Lebaka le ho leng thata o boloka ditaelo tsa Modimo ha se hobane Satana na le matla, ke hobane leqeme la ho rata Modimo le wetse ka kerekeng kajeno. Ha o bona ha o re batho ba tle thapelong ba tla ka monyebe tjenana, ha o re batho ba nehela ka monyebe tje, ha o re batho ba eme diterateng ba bolele Jesu ho kikitlela tjenana, ha se matla a Satane, ke bosiyo ba lerato la Modimo, ke bosiyo ba poulelo ya Modimo, ke bosiyo ba tshabo le hlonipho ya Modimo. Molao o moholo ke o reng o tla rata morena Modimo wa hao. Ke batla ho kwala isa meno a re mo kgantshetsa o batla ho bua le yena, ya ba ke etsa manganga ka re motho ona ke ngwetsi Yesu, ha o sa batla ke bua le yena ke a tsamaya. Ya ba meno a re ho nna o ka mpa tsamaya, ka mpa tsamaya, ka mpa tsamaya. Ya hore ke ngwaneno mona ha e sebetse, o ka mpa tsamaya. Modimo tla re thusane bomme le bontate, re fihle moo re ka bang sebete ra re ha eba borui bo ha bo dumele ho hlompha Modimo, bo ka mpa ba tsamaya. Ha eba setswalle se tlo nkarohanya le Modimo, se ka mpa sa tsamaya. Ha eba botumo ha bo no dumela ho hlompha Modimo, bo ka mpa ba tsamaya. O re moruti Makutswane o nka kae taba ena? Ke nka ha le bina choir le re ke tedile tsohle ka lebaka la hae, di a telwa ka baka la hae, di a furallwa ka baka la hae. Kereke ya Morena Jesu e a halalela, kereke ya Morena Jesu e a tshepahala, kereke ya Morena Jesu e a mo hlonepha, kereke ya Morena Jesu e a mo boulela, kereke ya Morena Jesu e a mo utlwa. Ke kopa ko bolelle pele ke tlo rapela, ha o no tswa ka tlung hoseng ho o tla teng mo Modimo o na le appointment le wena, ke a pheta o no sa te fele kerekeng. Modimo wa o tshabana le wena, ke kopa ke tswele pele ke re Modimo o ntse a o tseka le Satane. O a tsekwa kgaitsedi ya ka, ntate o a tsekwa. O a tsekwa. Jesu o na le maqeba ka baka la hao. Jesu o ile sefapanong ka baka la hao. Madi a tshwere. Jesu o nkile hora tse tsheletseng a le ke tlile sefapanong hobane a o rata. Satana ha e batle taba eo, madimona ha e batle taba eo, dihele ha di batle taba eo. Ba bang ba lona mona le metswalle ya hao ba thusana le Satane
gore ba o tlosa go Modimo. Ba bang ba lona mona le molekane wa gago o thusana le Satane gore a o tlosa go Modimo. Ba bang ba lona mona bana ba o ba tswetseng ba thusana le Satane gore ba o tlosa go Modimo. But this morning, in the name of Jesus, I said, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you will make it, you will make it, you will make it, because the Bible says, greater is He that is in you than He that is in the world. Hallelujah. Hallelujah. You are a child of God. I said you are a child. O mo jalefa mmoho le Jesu. Haufinyane o lebeletse hore o lo hlapela Modimo. Manyelo ya tla botsana hore enwa ke mang, enwa ke mang, enwa ke mang, enwa ke mang. Jesu ke ena tla araba a re enwa ke ileng a dumela go hlatsuwa mading a ka molemo a kwa le mahlwae. O hlangore tla kopana ganyeng le bo sheba hlotsi babina mpe la koyana ratonifa o hlangore. Hallelujah. Abina Bella Corianda Orato Oh Shamo Bella Copa Oh Abina Bella Corianda Oh, Shamo. Wala maswahao, wala maswahao. Amina. Jwalo heme ka maoto kaofela. Nako e jwalo yona e ya tla. Nako e jwalo yona e ya tla. Eo ba lopolotsweng ba lo kopana ganyeng. Ke na le potso ena ka boikokobetso. Mohla letsatsi leo ha re kopana ganyeng. Ha o sheba ditaba tsa hao, will you be there? Ha o sheba bophelo ba hao, will you be there? Ha Jesu a re ntate ba o ke ba shwetseng ke bana,
Will you be there? Now tlabolite. Now tlabolite. Now rata Modimo. Now rata Modimo. What's like you're not too fella Modimo e batlang. That's the only condition. Rata Modimo. Rata Modimo hlagaitsedi yaka. Ke a tseba lefatshe le a benya. Empa ke kopa hle rata Modimo ntate. Ke a tseba banna ba dilemo tsa hao ba na le ntho tseo ba ithorisang ka tsona. Ke kopa wena ntate. Rata Modimo hle. Mme ke a tseba basadi ba type ya hao ba na le dintho tsa bona. Wena ke kopa o rate Modimo hle. Maobane hohle metseng ya rona ho ne ho qoba leruo le mabitleng. Ba setse bana ba batho mabitleng. Ba di sile di business ba mabitleng. Ba sile baratuwa ba bona ba mabitleng. Ba sile majabajaba ba makoloi ba mabitleng. Ba sile matlo ba mabitleng. Wena o ntso le teng. Ha re kwetse mahlo rona jwalo. Ha re kwetse mahlo rona jwalo. Re ke re be le a moment of rehearsal. Re ke re be le a moment of practice. Mohla re kopanang kganyeng. Ke kopa this morning re ke re etse rehearsal. Ka o kopana a litareng mona hobane hore Modimo nthuse. Nako o tlo tswa setulong sa o tla mona in your imagination. Ke kopa o bone mohlang ono ba bang ba nyoloha mabitleng, ba bang ba nyoloha mawatleng. Re atamela that white throne. Kopa o tswe setulong sa hao tlo rapela.
This is just Eliezer